Къахьегаргья. Цудухьа цийша хало совъялар мара, хало эшалуш моттиг яц укхо йодаш. Хало хьайна тӀаеча, халахетар хилча, юха а ца юхаш, халахетар доацаш дунен вахар дац хьона, хӀана аьлча ялсмале яц. Ялсмалчех хургда цӀаккха халахетар доацаш, сагото йоацаш дола вахар. Укхаза халахетар хул, сакъердам хул, хало хул, цамогаш хулар хул, тоавалар хул, иштта кхувсалуш герга долаш. Дуне санна додаш да хьона ер вахар. Цудухьа хӀара хало тӀа мел йоагӀача хана, кхайка Даьла вада, дуӀа деш, хьайна паргӀато ехаш, кад ца калча, къаьстта хьай кхоачарча, хӀана аьлча хьа нанага кадача наьна дог дохаш да сиха, хьо воча е, хьо цун дезалхо е. ТӀаккха зӀамига мара доаца хӀама цунна доккха хеташ хул. Цудухьа санна дола хӀама хилча, из хало йоацаш хьа нана, хьа нанна цхьаккха баьха бац хьона. Из кхаъ ховш, иштта хьай дӀайодача хана нигат а долаш, хьай яхарг йолаш вола. Дала беркате ираз долда. Амин. Амин.